ngo hariho abanyepolitike bamwe mbere ngo n'abarongoye amadini bamwe nyene naho nyene rero hatashatse kudomako urutoke ariko ngo barivanga mu itunganywa ry'amasendika. Ibi rero bikaba bimwe mu bishikirizwa na Nyawakira Gilbert arongoye sendika CSB hamwe na Celestin Savyimana arongoye ihuriro ry'amasendika bita Kosibu. Hari mu kiganiro bahaye abamenyesha makuru, hari n'ibindi ariko bashikirije, reka tubumvirize. Turamaze iminsi twumva ibivugwa mu radio hirya no hino byerekeye itunganywa ry'amasendika. Nico gituma dufasha akanya kugira ngo tubashikirize ibyo tugona. Tumaze rero iminsi twumva abanyapolitike bamwe eka n'abarongoye intwaro bamwe igihe bari mu manama yabo y'ibikorwa byabo binjira mu itunganya ry'amasendika gushikaho bashikana kure kuvuga ko banarenza n'urugero. Izo mvugo zivugwa zikwiragizwa tukabona ko ari imvugo zotuma amashirahamwe yacu turongoye yavuze amasendika n'amashirahamwe y'abakozi hamwe ibintu bibandanije gutyo byotuma urugero tugeze ko rusubira inyuma cyangwe zigenda burundu, kuko dusanga ari imvugo ziteranya abarongoye izo nzego zikabateranya n'abanywanyi babo. Ugasanga rero ico cizere cari kihari muri itunganya ry'aya mashirahamwe yaramaze kugira ku rugero rukomeye cyane, coca gitera gihera. Ugasanga inyungu aya mashirahamwe yahora azanira abakozi eka mbere n'akazi biteye bisubira inyuma, biteye bigenda kagirire kubera ko izo nyifato dutanguye kumva ariko zitari zimenyerewe cyane. Ico gituma rero twashaka ko twerekana twebwe uko tubibona, twifuza kandi ko bitobandanya. Amashirahamwe y'abakozi asanze afise uko atunganije. Bitunganya ryayo rero hariho amategeko y'igihugu cacu, amategeko y'ishirahamwe mpuzamakungu ry'akazi, na cane igihugu cacu cemeje ko ayo mategeko canke amasezerano yogenga akazi kacu. Amategeko canke amasezerano y'igihugu mpuzamakungu ni menshi cane, mugabo muri ayo igihugu kirafise ayo citoreye. Muri aya mategeko y'igihugu cacu dusanganywe, duhera ku itegeko rikuru mu ngingo yaryo ya 37 iremeza ikaratanga uburenganzira ko abakozi bashobora kwishingira ishirahamwe ryabo kugira ngo rishire imbere inyungu zabo n'inyungu z'akazi. Mbere ikaratanga uburenganzira ko n'igihe badashoboye kumvikana n'umukoresha bashobora guhagarika akazi. Nababwiye iyo ngiyo. Hari yandi mategeko nyene agenga abakozi ba leta, bamwe bita ngo statut general, arafise uburenganzira ahereza abakozi kugira bitunganye na nyaburya hashobora ko hakutumvikana n'abakozi n'umukoresha. Eka ni tegeko twita code du travail, niko kuko nyene mu ngingo zitari nke hariho ingingo zubahiriza abakozi. Ugiye mu mategeko mpuzamakungu leta yemeje iya mategeko nteza kuyashira amategeko yanje igihugu, kuko tubona ko hari ico yokungura. Hari itegeko ritanga uburenganzira kuko abakozi bashinga amashirahamwe yabo bakitunganya uko babibona, bakitorera inzego zabo, bakashiraho programa z'akazi, bagatunganya ngene batunganya ibikorwa byabo atanumwe ariko arabatera akagere, atanumwe ariko arabakurikirana abaremera bikorwa hagati yabo urongoye ayo mashirahamwe y'abakozi hamwe n'abakozi bonyene. Nibo nyene bitunganya kandi nibo nyene bibarabira ku rugero kanaka yuko ukuntu bariko baritunganya bitunganije neza canke bitunganije nabi. Hakaba rero niyo ngingo icizamwe ayo mategeko nyene avuga ati mu myitunganyo yabo
yaba leta yo kwirinda kwinjirira ayo mashirahamwe y'abakozi. Kandi turashima leta ko ndetse ko tushima ko yazanye ayo mategeko, turashima ko koko uko kwinjira abarongoye inzego za leta zirongoye zikora n'amasendika canke n'amashyirahamwe y'abakozi n'ukuri gushika ubu turashima kuru dukorana ntibinjira kanatsinda ntiborenga amategeko urinze itegeko ari buteza kuryubahiriza cyo bari gitangaza. Hakaba rero n'ayandi mategeko koko mpuzamakungu nyene yubahiriza abarongoye inzego z'abakozi, amasezerano y'ijana na 35, amasezerano y'ijana na 44 atanga uburenganzira ko igihe cyose hari akabakiye abakozi, hari akabakiye abakozi n'umukoresha bicara hamwe bakayaga. Ivyo rero nico tugishimira leta kuko carabaye ko bicara hamwe bakayaga, kumbure bimwe mu bakabitorera umuti cyangwa ntibabitorera umuti, mugabo bakaba bicaye bakayaga. Ubu rero cyo twashaka kubashikiriza nuko aba bantu bamaze iminsi abanyapolitike mu bihe bimwe bamwe abanyegereje intara mu bihe bimwe benda n'igihe kimwe ari naho abantu amashirahamwe yitwa kwa amashengero nayo nyine hari abacishamwo bariko barashiramo abavuba batarakurikirana cyane ngene amashamwe y'abakozi akora, ugasanga nabo nyine bariko baravyinjiramwo, tukibaza ko bavyinjiramwo kutamenya. Twagomba rero dusabe abo bose bafise ico bagomba kumenya mu itunganya ry'amasendika, mu itunganya ry'amashyirahamwe y'abakozi ba leta, begere bene vyo cankwe begere ubushikiranganji bujejwe gukurikirana amashyirahamwe y'abakozi. Nibabegera bazobereka amategeko agenga ayo mashyirahamwe, nibabegera kumbure izi mvugo zimaze imisi zivugwa nizitagabanuka zizohera. Nibabegera bagasoma ayo mategeko na twebwe bazotwegera bagira ati twarashaye ku bakozi, kuko abo bakozi ubu baratiriganye, ariko turashima ko bifashe, baravyumvise ariko barifashe kubera ko basanze bazi amategeko, barifashe uko vyateza kugenda siko vyagenze kubera ko basanze bazi amategeko. Rero nico dusaba begere bene vyo hanyuma bamenye inkuru y'imvaho. Twashaka kandi muri ibi bihe vyegereye amatora dusabe ko abakozi bose iyo bava bakagera bahurikiye mu mashirahamwe y'abakozi ko nk'abandi banyagihugu bo kwitaba amatora neza umutekano. Tugasaba kandi ko abo bakozi nyene nibaza imvugo zimwe n'inzi baze bazikurikirane n'umutima, bazikurikirane n'ubwenge, babandanye bizigiye ababarongoye kandi babandanye bashira umwizigiro mwinshi ku mategeko, uko nta numwe arengera amategeko. Naba mvuze nti nibasoma amategeko ejo bazokwikebuka. Dusabe kandi ko bobandanya ibikorwa uko bahora, nta na kimwe kije kubakora ku mirimo y'abandanya bayitunganya, kandi bayitunganye bisunga amategeko, bisunga ukubahana n'abakoresha babo, kandi igihe bikenewe cya kiganiro cyama kiranga abakozi n'abakoresha cyama cyo cyonyine kije imbere. Ibi byo kuja mu migere twere tubishira n'imbere bijya biza izindi ngingo zose zaheze. Duheraheze dushimira leta y'u Burundi yo yerekanye mu bihe bitari bike ko izi neza ko igikorwa cy'amashyirahamwe y'abakozi ari igikorwa nkoramutima, ari igikorwa cunganira akazi, cunganira abakozi, kikunganira leta uko kiza gikebura. Ivyo yarabigaragaje mu bihe bitari bike, kuko ico gihe cyose tuba dukeneye leta ko turavugana, n'igihe nayo nyene ibikeneye ko tuvugana iraduhamagara tukavugana. Nico gituma mumaze iminsi mubona haraheze imyaka irenga 5 atabakozi bagiye muri yegereye. Ivyo ntivyizanye mu migenderanire myiza dusanganywe na leta, dusaba ko yobandanya. Kuba dushitse ku migenderanire myiza ni vyiza, mugabe ejo birashobora gusubira inyuma
niyo bose abantu bose bataza baravyumva kumwe naco gituma tuko turasaba ko uyo n'ubundi yo atarumva ngene amashamo y'abakozi akora atwegere ariko leta tuko turashima ko imaze kubimenya ari naco gituma tugeze ku ntambwe nziza twifuza ko yobandanya twarigeze kubona ne mu bihe bitari bike murabizi aho mukuru w'igihugu wenyene yafata ingingo zo gusubiza abakozi mu kazi bakuwe n'abakoresha batazi ibikorwa by'amashamo y'abakozi abantu batanga akaruriro muri sosumo gatanga akaruriro mu butungane aho mukuru w'igihugu wenyene yafashe ati agasubiza mu kazi abasanzwe bari barongoye amashamo y'abakozi ugasanga ko muri abakoresha bamwe bamwe ntibarabitahura na cyane cyane abakora mu mashamo asana yigenga ntibaramenya neza ngene kumbura amashamo y'abakozi akora menga haraho bayita ko yadukije ariko muri leta ico twita mu kinyamazuru guverinema iramaze kumenya neza ingene dukorana turashima noneho mumaze kwibona ko no ma co bita imigwi ifize itunganya leta irahamagara abarongoye canke abari mu bakozi kugira bafashanye gutunganya ivyerekeye abakozi kandi byarakozwe kandi n'ubizobanywa n'imikoro dusaba rero ko iyo ntambwe ibandanye mbere n'izindi ntambwe zongereko ariko kandi mbere heze mvuga nti leta ifise mu mateka tugenga ibwirizwa byo gukingira ubwigenge bw'ibi bikorwa by'abarongoye amashamo y'abakozi ni leta ifise ubwo bubasha kandi biri mu mategeko y'ama mategeko y'iwacu y'ama mategeko yo hanze ya OIT arasaba leta ko yokingira abarongoye amashamo y'abakozi agasaba leta ko yokingira ubwirebange bw'aya mashamo y'abakozi kugira ngo abandanye akora ibajejwe bifashe leta nyene kugwiza umwimbu bifashe gukomeza umwizero mu kazi nanone igihugu bitera imbere uko igihugu bitera imbere abakozi batunganiwe abakoresha batunganiwe akazi kariho karagenda neza turaheze rero dusaba yuko leta muri ubwo ruhara rwo gukingira amashamwe yajejwe abakozi twita masendika ko yotera gatsuri canke yo kwibutsa yo twavuze ko yamaze kumenya amategeko atugenga abo bagikekeranya kugira nawe nyene basangire uwo mwizero ku masendika murakoze ntawe twadomye ku rutoke mugabo ngira ntitugomba bimwe byo mu gifaransa kugira stigmatisation mugabo hura bariyizi hari ababigira kubera kutamenya hari ubigira kubera gushaka canke arondera ibindi urumva rero twebwe iyi ntuze iri tangazo ryacu communique ryacu ni kugira ngo abo bantu biyumve hanyuma bikebuke canke akeneye icabaza twavuze yuko abaserukira abakozi bama bari atanumwe abasaba ko bovugana ngo banke mu gifaransa bama ari ouvert au dialogue uzogenda harimwo bamwe bafise amadini mashasha kubera kutamenya ugahura muri iyo sengero yiwe rishasha ariko asigura abaserukira abakozi ariko akazi kiwe no gusigura ivy'Imana kumvisha abo bakristo biwe ingene Imana izobafasha canke we nyene ingene azobafasha mugabo ntiyaje gusigura yuko ibintu byo mu masendika ingene abikora ingene bidakora kuko uhura n'ukuntu abisigura atari byo icyo nico kibabaje urumva rero akeneye nawe ko nta wansi impanuro uwo muntu uzi wagize iyo dini rishasha naze tuvugane tumubare ingene bigira ingene amasendika akora niki arabe nico shobora gufasha nico kimwe no muba yabajije iby'abapolitisi hari n'abashobora kuba bariko baragira ibiganiro muri politike bacanke bavugana n'abanywanyi babo ugahura baciye bakorokera mu kuvuga ivy'amasendika aba administrative bo mu ntwaro bobo bajana kure hariho n'abagirisha inama amasendika ugahura n'umudirecteur general aciye avuga ngo abo muri sendika kanaka bazoze mu nama ku munsi wa kabiri isaha 9 ugahura n'uwo mudirecteur general cyangwa umudirecteur akiyandika
muri iyo nama yagirishije ugahura rero iyo bayavuga n'ibyubaka uretse nuko atabubasha afise bwo guhamagaza inama ya sendika avuga byo gutyoza abatwara iyo sendika muri ubwo rwego arongoye cyakagomba ngo wenyene abari we arondera ngo abaserukira sendika muri ubwo rwego arongoye urumva ibyo si byo biriho mu bisata bitari bikwereye mu gisata c'amagara y'abantu mu gisata c'indero no mu bindi bisata bitari bike mu mantuze yigenga mu mashirahamwe yigenga.